Tugeni guku kwa Meru FM. Kiri nteto cietu na njira indaja ni ukambita Juma Wanyaga. Na kiria tukwambiria nacio muthenya wa imunthi ni ati Minista wa urimi Peter Gatirau Munya augite thina ya yura nio bakaraithiria mono kiri mucemanio wa nthiguru cia Afrika ya Gaiti, uria wijikene mono ta IGAD, uria uruthikite aga muji munene wa Nairobi. Kiathi giki augite gikinyitwe nthiguru imbingi gicigoni giki ira ciina wirigiro bwa kuraithiria mathina mama. By three disasters in the same period that has contributed to escalating food shortages that has contributed to high prices. Nevertheless, we are working very hard to mitigate that. We are trying to see where we can access maize that is cheap there in East African region because we are affected by drought. Nwe minista wa ukaria Eugene Wamalwa augite kinya mantu megie ukaria bwa gicigo giki bukarirua nkuruki. Now, the tensions building on the Ethiopia-Sudan border, the Al-Shaka area, and we are also seeing how we can come in as a region to talk to our neighbors, to talk to the concerned parties, to resolve the matter amicably, because we have enough challenges in the region. Mutongoria wa ngwataniro ya Azimio One Kenya Raila Odinga na munini wake ibathiite na mbere na kwiringira ndebe ntere cia Nyeri, na arabaruthite mucemanio ntere cia Chaka, bakiraithagiria kugwatwa mbaru kiri kuthurwa gutuika rais wa batano wa nthiguru ya Kenya. Na Raila orotete ntere cia Mount Kenya, akiugaga umirigiro gwake no kunyia kura cia munini wa rais guntu guku na gwikira cionthe gikabuni giake. Wengine wanazidi kupiga kelele, pa, pa, pa. Hadi sisi tunaweza kupiga watu kofi nini? Hapana. Sasa angalieni bwana, angalieni wale na sisi, angalieni wale na sisi. Tumeona wale sasa wanasema wanataka kuchapa watu makofi. Naambia ya kwamba thubutu, thubutu, sawa sawa. Namo ngwataniro ya Kenya Kwanza itongoreretue munini wa rais Daktari William Ruto na atongoria bangi nirigiritwe gukinyia ciaca ciao ntere ya kaunti ya Isiolo, na ara siasa baba bakwirigirwa kwariria mantu megie ukaria. Nkuruki Ruto na endani bake bakwirigirwa kurutha micemanio nkurani kaunti ya Marsabit, Wajir na Mandera. Na ara indi ndiunga ino ya munini wa rais yeyite ntugu inkai nyuma ya mutongoria wa Azimio kwigua ari ndiunga guntu guku. Tunakubaliana mambo ni UDA. Mambo ni bottom up. Tuanze na wale walio chini. Hawa vijana jobless, tuanze na wao watafutiwe ajira kwanza. Tuanze na wale wa biashara wa chini, tuhakikishe ya kwamba kuna mpango wa serikali wa kuinua biashara yao. Na tukirithiria ndeto maturani ati igamba ria Muthaka ura achuririte ndeke ya minista wa urimi Peter Gatirau Munya irituitwe na ara koti yathite Muthaka uyu airwe cibitari ya Mathare nontu ari na thina ya kimathugania. Indeto tuthuraniritwe Nkunja Murungi wa Mami. Kuringana na ripoti ya cibitari, nekwonania muntu uu mutwe wake uti bui piu, na nete cibitari ya Mathare, na ni mbere ya mwambanithia munene nwe Sesoni Kanali, na iromba nario riakinyitue ni wakili wa thirikari. The report is here, Your Honor, and it indicates that the accused is not fit to stand trial by Nyambane Tambene Sub-County, and it recommends that he undergoes treatment and possible rehabilitation. Is, Your Honor, for the accused person to be taken to Mathare Hospital for treatment. Hii ripoti imesema hawezi simama hapa tukuwe na kesi, lakini imepeana maagizo kwa kotini ya kwamba uende upate matibabu, ndio upate nafuu, ndio tena urudi hapa kotini, ndio tuone kama sasa utakuwa umepata nafuu, tuendelee na kesi ama. Na maindukira ya mwana uu na ina nayo kuromba akarire ndawa mucii, etungatairwa ni buremere, na ara koti ituire. Sasa sijui mimi enda nyumbani eti nipewe ndawa utibu mimi mwenyewe. Naomba nimeshtaki kesi tena na Asibiwe ama apigwe mimi risasi yote. Kwambuta muciete mwingi cibitari. Sasa njia yako ya kuachiliwa, ripoti imewasilishwa kotini, lazima uende. Nani nkiripotera Meru FM ndi kotini inene ya Maua, Igembe South, imbita Nkunja, Murungi wa Mami. Ibwega Nkunja, Murungi wa Mami. Betty Kaimereti, urai mubangani wa siasa cia kiama kia Jubilee kaunti ya Tharaka Nithi, na uretie akari kuringa siasa cia thiri. Ndeto tukumenyithua ikanini wa Kawira wa Kimandi. Siasa cia kiama kia Jubilee kaunti ya Tharaka Nithi ni arombete akari kuringa siasa cia thayo. Kura kairingagwa guti na mithuro. Macindano ma campaign matiagirire ni kwithwa mari na ndwa. Mendaa mekara ta cukuru kirathini, riria o mwana akurwa atuika namba 1, uria ugatuika namba 2, uria ugatuika namba 3, magatuika kama atuika. Mau mangi makeganira. Ona uria wa mwisho akeganira, ti arwa nontu ni aracindirwe. Ni macindano. Uria ukendwa ni antu, uria ukathurwa ni antu, atuike ni wacinda, na tuye twinthe tumuringire mbi na twitire nake, nontu ni wacinda. Chris Kimathi ni umwe wa atongoria ba mbeu mbithi Mara. Inyetu ti inya ya kugera maiga, inyetu ti inya ya kurumana, inyetu ni ya gutumira inyetu gutetheria aciari betu babatuthomithirie, gutetheria society, nontu ni twi gikigi kia maisha maru. Batikende gutuika involved ki mauntu ma kugera maiga, ni ba participate ki politics because it is their constitutional right, but batika engage ki kureta kills, nontu kills no itume ona muntu agakua. Koguo no ena kiroto ukuire ri, magume akuthira. Koguo ni ankubona bagutuike ni antu ba amani. Nkiripotera Meru FM ni ntere ja Mara riakwa iriitwa Mbita Kanini wa Kawira Kimandi. Na ndeto ta ino nirombetwe Mutembei Mbiuki, MCA wa Igoji, na urauritie akari kuiga thiri. Ndeto tukumenyithua i Rosemary Gatiria Munene. Kithuranone giki, uria ni MCA wa Igoji West, Mutembei Mbiuki kana MM, nethirite akiuga. Na ndiromba kuturomere mbere siasa ina thiri, siasa ina amani, nontu kinya unagwa gakarata, uboro ukathurwa, tariki 10 ukethwa uria aria ukaraga. Uti na maana ja kurumana, uti na maana ja kwaria mbaya, mantu ja mangi, muntu ni biashara ciawe, uria ukathurwa ni atira antu betu ba Igoji West ngugi, na nginya kaunti yetu, kinya na constituency yetu. Nchobura nwe akirima koni ukuranga mbicha cia baria bangi, mururi giti kia MP South Imenti Gideon Kimathi. Ndirakura posta ya Murungu iriku, na ndi ntaireta ningo, ni uria urakurire posta ekwa junction yara, kana akukura posta ekwa na ara ura Kabare, nakura posta ciakwa Kagwa Kungu, kana ara ya nthaka ciitwa kura posta kwe na ara ura Igoji. Ka kwindi urakura posta ya Mwathani iji? Na sura iji niyo mibui mono iri mbunge. Karipoti ya Meru FM ntere cia South Imenti, Mbita Rosemary Gatiria wa Munene. Urakurumba giti kia mujumbe wa Ntwaka, kaunti ya Tharaka Nithi, Penina Kambanja, augite wona athurwa agatigira aana bonthe bara bakwenda kuthoma bara bagire nda batigana na cukuru bagacoka kirasini. Kiri Reverend wa Gitundu no atumenyithie ndeto ino. Waremwe gukaba, ikanya tasika na nyama cia mboka. Kaba ewe, o, kaba mbia mweku. Uyu murombi giti giekuru na tigiti kiama kia Jubilee Penina Nkamba Murungai ekena ta Kambanja. Arwaria mukangirira. Nani twaka nkauma. Twarwirwa kathita bukaira kana bingi thukatha na ntu. Bagunturiria. Hapo ni sawa. Kambanja keya na itumi bia kuuga antu ba Tharaka Nithi ibio bagiritwe kuraithiria kenda kumwa kura. Kambanja akabwinjira mbwau imwe ciere na mucara wakwa. Ntietera mbeca cia thirikari. Sasawa, mwari agire nda, ai mujie na uragia nkona muntu akungwata, ndakithoma. Umi Kambanja ugacwa tariki 10. Kwogu kura wa Kambanja, nikauge kugi gucokia mwana wakwa cukuru, waku cukuru. Nikauge kugurira nthaka yaku kinyozi. Nikauge kugurira nthaka yaku bodaboda. Nikauge kurugurira mwana waku saloon. Kambanja na mweta njeki nene, nyuma ya mukariri giti wa maendeleo ya wanawake Tharaka Nithi, Madam Ancenta Kiriga, kumugwata mbaru. Tutikaganie ni mantu maingi, twija gwikira ikaboni kiria na kiria na kiria kingi, ikija gukinyirwa gutuika gutiri gintu. Please, tumenyereni, tutejaga antu bega, tukarenkera antu bangi. This time tucunkune kabisa. Umwe Tharaka kiripotera Meru FM, mbeta wa Kireri Friend wa Gitundu. Na ndeto ni cia Kireri Friend igatukinyithia kiri ndeto cietu cia kuraithiria mantu megie kithomo na raira CBE, CBC, junior secondary bigakwa secondary schools. Minister wa kithomo Professor George Magoha akiaria Mombasa mucemanioni wa arimu ba cukuru inu, augite iraci bibi biriakwa kiri secondary, indi ti kiri cukuru cia Primary. Classrooms shall be domiciled in secondary schools. And so you have seen we have built about 6,500 in secondary schools already. There's a caveat where we have said in order to maximize on the numbers, there are some primary schools with the same compound, within the same compound as the high schools. The space in those primary schools will still be utilized also, but it will still be in the high school. Na muthia wa ndeto cietu, ngikuririkanagia tugwatagira gukurukira mutambo gwa Facebook, na bara bonthe bakujirite gukurukira Facebook ni, kwina Bernard Mutugi urakuga aitugwata ari nkuthikiritie mono aba Nkururuni, ibwega sana. Tune in nikiwa maeneo ya Kilgoris town. Uyu ni Wilson Akoyan na Awayu waku following at Umasani ndani, koguo uyu akauga ni Kitungati Endu, na Elijah Kimani wa Kandara akauga ati tuthikirie ke Kandara Murang'a pamoja. Uyu ni Shina Pato, Joshua Mjukuu wa Nila akauga tuthikiritie mono mono mwanka muthia ari ntere cia Tanzania, no gwona Facebook Live. Happy Cruz no akauga in from Embu region and quarters, no agutugwata imwe kwa imwe gukurukira mutambo wa Meru FM. Nikiwa Kongwa Cheke, uyu ni Faith Mwalimu. Beatrice Karambu akauga Juma Muga nteto ndiciona live ndi Roysambu. Susan all the way akauga ni Morris Bachman, na akauga Pius Morris akauga watching from Kijiambaka Mumbuni, nawe ukunuga ni Bernard Mutegi wa Nkururuni. Ibwega sana nontu bwa kwithirwa ugwatirite mutambo wa Meru FM, ndeto cia thaa 7 nkureterete cio na njira indaja. Ni ukambita Juma wa Nyaga, tugwatanire thaa 8 cia muthenya kiri ndeto na njira inkubi. Meru FM ukureteri.